Martang yang mahita. Asiniro hamadihamu doho dami nasiyan debata mata do nasila na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Amin. Oras madihita, barita nauli na kabihatan debata. Imana tersurat di Psalmin 107 ayat 17 1 ayat 22. Marsipal dihilala akkana oto alani dalan pangalan sinaside. Dohot dibahin akka hajahaton naside. Luhuddo si panganon di haginehon roha nasida. Jalanunga pola donosro nasida sahat tu akka harbangan ni hamate. Dungi juju manasida tu jahuwa dihaguguton naside. Jadi dipalua ibana nasida sian akka hasuhan nasida. Itongos mahatanay jala di pamalum nasida. Jala di palua nasida siyak kamatian nasideng. Ikopujun nasida majahuba alani asin rohana. Dohot halongangan akan nabi nenei tujolma manusia. Jala dipilihun nasida ma akka pelia kamlation. Jala dipajojor akka pabahinanna. Mardongan olo-olo ido sahana. Dihamudo nga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus adong masada barita na mardonga puda. Ima sada anak ni korang. Ia anak ni korang ngo merdela ni memana di pinggir pantai. Jala maselasa. Alay tiba-tiba taratuk jala merguling mana ni korang ngo. Masuk ma pasir tubuh Tuhan ni anak ni korang ngo. Alani haji na mula memana mangangguhi malau tu bagas na. Di pabua matu omak na dohot tu bapak na. Di paboto ko ni mana tu matce haji omak tu masih haji bapak. Sakit kali perutku ini na marbani. Di pabua ala masuk pasir. Di pabua ala pas merem-mem imana di pantai. Dungi Roma bapak ni kurangi do omak nemat do. Sudah anakku. Danga habe behen nami kadang ada tangata laho makalwar honi dang adong gugutta ikon berterima dahita so dia be hacina anakku umatang sumanay dia pusabus jala di haul so nima nang anak ni kurangi tangis ma do omanay ma sudah anak. Bungkuslah itu dengan cairan perutmu. Bungkuslah pasir itu supaya jangan terasa sakit. Sekalipun sakit. Inna marupani. Alani dia makadong saha persyaun nomor 30 tahun. Ternyata bahwa pasir yang di dalam perut kerana kadangani ternyata sudah berubah menjadi diame nunga gabe sada permata yang luar biasa. Ternyata nakengani pasir yang masuk di dalam perut kerang nakengani nunga menjadi mutiara yang sangat berharga sekali. Dang be batu be dang di pasir tetapi sudah menjadi mutiara yang harganya dengan miliaran rupiah. Dia makadong saha porsyaon ido na nain dohonon ni barpesal menyon isi dan nabui mangukur waso dohot haguku uni di bata tung sada bejolma dang adong nabui mangukur waso lubisyen na pinikiran ni di bata dang adong bui hita nabote haguku ni di bata do sudi na diportibyon na kanatino pananak tu hitabi. Jala haguni di batado ng idot di sudi na papatarhon tutonga-tonga ni bangsoy. Lasido na nahin dohoron di parpesalmen. Haguguni di batado di pasahat tutonga-tonga ni bangsoy. Na manarihon na sida napakalwarhon na sida siyan akka penderitaan terlumu bimana ni kubarhon ni pesalmen 100 siyon.
100 bitun pesal meno manggobar no kuaso ni debata na petuduhon marhiti hatana marhiti kuasona ay nung atakas di betul debata holong na setir di mana tu bangso ni jalan nung atakas ya tahun debata ima na ngulat na sida siya kabuangan ditugihon asama dok mau liate ditugihon na sida asama muji debata ditugihon na sida marnida panguripan dewata, ditugihon na sida marnida parniapan. Ternyata bahwa penderitaan mereka selama ini sudah berubah menjadi sukacita. Penderitaan mereka sudah berubah menjadi puji-pujian, menjadi mutiara bagi Tuhan. Iron ubay nada sida bersukacita, marletare warni mingguta namado, marulupulu, marlas niro hamamu, marletare. Ido nanay pasahaton ni para pesalmen. Alani didot tama memang takas do dihatahon di bagasat trupo tahun. Penderitaan yang mereka alami adalah penderitaan yang menyakitkan, yang sungguh luar biasa mulutai dan kaingani. Masih bagas dihatahon para pesalmen marhiti hatana nabedi nama dok asa taidam nakaningani diame haguguun ni dibata. Di jolo ni turpuko memang do dia Israel do akaparukilan ikun hudul na sida di hahulumon doho di hamatean dirat ni perdangola doho busi nunga mangai hangaluton pola martakupan na sida di perdalanan siap perhatuban Mesir do hawangani lilu do nasida male mauas pola tarhatos nindarbani alai kono tamasudi ne alani do saido benna ikumangai nasida jala hajitan alai khusus di ayat 10 1 ayat 22 didok do alani hauton do alani du sado alani ahamai rono tarupani di bagasan. Memang ikut tersadari bahwa ternyata karena dosa dan perilaku dan kejahatan itu manusia itu menderita. Tentu saja ni ido nanain ido tadi maka dengan sahapur syau. Las nanido ni para pesalme pido. Orang-orang yang mengalami bencana yang kita lihat di sini adalah mereka adalah yang disebut menjalankan dirinya iman kegani pola dodido nakkaningani nasida di bagasan. Bahasa ni para pesalmen ini orang yang bergumul dengan sakit penyakit. Itu banyak orang yang dia bisa melalui marsipal do dilala akka oto nasida do di bakacato nasida lu do sipanganon di hai ginehon nasida jalan nunga pola dulus nasida saat tuaka harbangan ni hamatnya. Pemazmur mau menggambarkan mereka di rumah sakit penyakit yang cukup mematikan. Mereka kehilangan hawa nafsu. Dan dikatakan bahwa mereka sudah sampai pada pintu gerbang mau kematian. Seakan-akan sudah begitu dekat dan tidak terhindar lagi karena penyakit yang mereka alami. Bahkan ido nang tidak dipertikan nasi jujut masa somoni. Buido tahilala di tonga-tonga ni akan nama saya naung madau debata. Alaina perjudu berengot tanah kaningan ini. Kita harus hidup bersyukur kepada Tuhan sekalipun bahwa di dalam penderitaan dan di dalam masalah itu alania karena Tuhan akan merubah itu. Hidup benar itu nak ingin di ayat 10 sih dungi ju mana sida tu Jehovah di hagutan nasida jadi di pelua iban nasida sianaka haso sahan nasideng kuduna luar biasa. Ternyata Tuhan mabigi mendengarkan dang na marsumar binigi di dibata di suara nasida. Ternyata itu nanay takas berengota ditangihon jada dibigido oleh hele do jojo nasida. Songonna tersurat di Pesalmen 50:15. Juju mau jumpa di hargutan asa upalua ho asa dipuji hoa. Odo sada ujah dihita. Juju naside tu Jehovah
Juju ni si Musa, juju anggo-anggo ni bangsa nunga ditangi hod debata. Gabi dapat kedua. Laos juju ido ambe kita dia makadonga saha porsiaon. Dina laupa uahon. Sude horso ni rohata na tergugut do hita. Diha gugut tatai. Didok dia sepulsi juju mana sida. Tuja huba diha guguton nasidai. Mereka diselamatkan dari kesesakan. Luar biasa. Tumma sedakas dong. Waso. Duh kubuni debata. Jalan. Jijuju na kengani dinaung diliot debata. Ditongos debata hatana na pamalum nasida. Dileho malaking gabi argama nasida. Songon na kengani. Penderitaan songon kerang na kani. Penderitaan itu menjadi berharga dan menjadi mutiara. Karena mereka di bagasan bengek ni rohan. Lasima muse na perpudi diajak terputar. Dipangi doma di ayat 21 ayat 22. Ujahanna dipangi do debata sia kita sian muluna porsei madok moliate bersyukur mamuji. Masai takas didok nakaninganing. Didok di ayat 22. Dia berusaha di ikopujion jala pilihan nasida maka pilih kamu lation jala di pajojor akapabenane merdongan ulu-ulu. Lapatan na arang berengot tadi sih. Nanaing berengot tadi bagasan nguluton hidup mengucap syukur adalah bagian daripada imahapor syauta. Asa mulu ditugiur kita marhiti juju nakangangi bersyukur madok masahaton akapiliatay. Asa mulu tapasa piliatay sumut tadani. Dia main tadani na manada pasu-pasu. Bukan berarti Tuhan yang kekurangan. Alai mulu tapasa piliatay hidup bener di hidup. Salah satu cara kita adalah menceritakan karya Tuhan yang begitu luar biasa. Nata cerita di marhiti ulu-pulu bahwa karya Tuhan bagi kita yang tidak pernah henti-henti mulu tidak songon bangsa Israel kengani secara turun-temurun secara regenerasi terus-menerus padongannya di debata tu itu nak yang asa berengot di bagasan mulu na porsi bahwa ternyata maseta kasdo dohonot tama marhiti haporsiot na dangadong naso tarpatupa debatan. Kuasa Tuhan melebihi apa yang kita pikirkan. Hidup benauro nakani isi manabui mengukur kuasa doa guni debata. Tung suadong. Alani ko porsia di kita. Alani ko tapasa do tu ibana. Jala di bagasan namar letare mahita. Halasoma tapa jojor ma tabaritahon ma taceritahon ma. Di nata tahun nata pa jujur pa bene di bata di sidi gabi anak halumannya di bata so tunga dong kita nasi olan na marungut-ungut alay mardongan ulu-ulu mahita mardongan las niroa marletare pasahatong ulut taon taingo masudi akka persoalan akka nama sa di bagasa nguluta sa luu ne adong sakap marletare benon di bata amin mau lihat madiho ali Tuhan di bata marhiti hatam na bedi amin.